ol bikman bilong yumi mekim go pas pinis. Tokim abautim dispela man, bai mi no inap mekim. Bai mi mekim sotpela tok tasol. Mipela long nambis ol save tok, taim dispela pangal bilong dispela kokonas em i pundaun, em i drai na em i pundaun, bai nupela pangal i mas kisim ples bilong em. Dispela pangal long famili na haus lain bai yu, Sana o Ata. Dispela pangal long East Sepik, em bai husat? Yu, Gavana Baird. Dispela pangal bilong kokonas long Papua Niugini, bai yu husat? Prime Minister Marape, o husat? Dispela pangal bilong kokonas taim em i stap, em i karim mit bilong en, wara bilong kulau bilong en em swit. Na i planti tumas, yu dring na yu no pulap. Yu pulap, na yu no inap winim. Dispela kokonas taim em i drai, na i go daun na i kamap drai kokonas, na yu laik grisim kaikai long en, yu pilim gris bilong en olsem wanem? Na tete olgeta stori bilong dispela bikman em slip long ai bilong yumi olgeta memba bilong palamen na pipel bilong Papua Niugini long haus bilong en, yumi harim stori bilong dispela. Toktok bilong en, driman bilong en na ol lapun husat ol i go pas pinis, ol i sanap wantaim em. Em ol planti ol spikas i kolim pinis. Pas long mama lo bilong dispela kantri. Pas long tingting na dispela kantri em i kirap, em i unaitim more than 1,000 tribes. Na mi laik tok olsem, dispela dai bilong en i slip ya, i mas kamap dispela uniting force long yumi long dispela kantri. Em i dai, tasol dispela spirit bai i mas go yet. In cabinet, Prime Minister, yu tasol na cabinet members save stori. Long party caucus, yu wan wan party leader, wanem party members bilong yu bilong stori. But long dispela haus, em yumi olgeta memba husat i representim ol pipel bilong yumi long Papua Niugini i kam na i sindaun long dispela haus. Great Grand Chief bilong yumi kam slip long hia. Na mi bilip, laikim bilong en, em yumi dispela members of parliament i mas karim forward wanem driman na laikim em laikim wantaim ol dispela lain ol i go pas long yumi. Mei dispela slip bilong en tete insait long dispela chamber, na for the last time, bai em i lusim yumi na em i go aut long dispela haus, em bai i unaitim yumi. Bai yumi kros pait na toktok insait long dispela floor long unaitim kantri Papua Niugini. Bai yumi disagree, that bai yumi agree long wanpela tingting that dispela kantri i mas sanap united as one. Tete yumi kam, yumi werim planti long blek, yumi mourn. But mi laik tok that yumi mas selebretim dispela occasion, em yumi selebretim laip bilong wanpela great man bilong dispela kantri, o the great man of this country, Papua New Guinea. Wantaim dispela, mi laik tok tenkyu tu long surukim nek tu long gavman bilong Australia, long luksave long lida bilong mipela Papua Niugini, na yu daunim flak bilong yu kam hap mas. Makim maus long palamen, mi tok tenkyu long yu Australia, long luksave long dispela. Makim maus long pipel bilong Manus, olsem memba bilong Manus, mi laik tok tenkyu tu long famili, haus lain, pipel long Murik, East Sepik, long yupela larim dispela man i kam long yumi olgeta long Papua Niugini. I no gat moa narapela wan ples. Olgeta taim mi kam na em bungim mi, bai mi tok, "Papa," na bai mi tok wan ples. Sepik i kolim Manus wan ples. Tenkyu ol wan ples. Mipela Manus makim maus long pipel Manus i soim sori wantaim yupela tu. Wantaim dispela, mipela Manus i tok, "Wuro, wuro, wuro, Sepik na Papua Niugini long givim dispela wanpela bikpela man o bikpela man bilong yumi, long yumi." Farewell, Grand Chief na papa bilong mipela olgeta Papua Niugini. Mi nau singaut long Honorable Prime Minister long mekim tok bilong em. Thank you, Mister Speaker, long invitation bilong yu long mi mekim liklik toktok, and thank you very much long yu preside over dispela very solemn occasion in which yumi sindaun in the presence bilong bodi bilong papa bilong kantri, the late great Grand Chief Sir Michael Thomas Somare. Mi also luksave, Mister Speaker, long stap bilong yumi long Head of State bilong yumi. Tenkyu long yu sindaun longpela taim wantaim mipela long Haus Palamen. Mi luksave also long het bilong judisiari bilong yumi, His Honor Sir Gibbs Salika, wantaim ol judge bilong yumi long kothaus. Yupela i sindaun stap longpela awas wantaim yumi insait long dispela palamen, long givim respek long papa bilong yumi long kantri, husat i setim palamen, husat i setim executive, na setim judisiari, tripela am bilong gavman we yumi presen tude. Somare na ol papa bilong kantri ol i mekim dispela wok. Na yumi i stap tude as a country enjoyim dispela freedom we konstitusen bilong yumi i givim long en. Mi luksave long ol members long palamen, my sincere appreciation for your patience. As I did inform the House Crier last night, for we went on in a program last night into past midnight, and I said, "What is one night of no sleep compared to the very distinguished service Grand Chief has rendered to our country?" And so I appreciate the fact that yumi ol members bilong palamen, yumi sindaun longpela taim wantaim. Mi luksave also ol former members of parliament, planti ol wanwok bilong bikman i slip. Mi klia Dr. John Momis, em i stap wantaim yumi, one of our pillars behind the constitutional team i putim together dispela constitution, em i sindaun stap. Mi luksave long ol former members of parliament from 1968 coming up now. Yupela i sindaun antap long palamen i stap na observe na stap wantaim long dispela procession, mi luksave long stap bilong yupela tu. Mi also luksave long famili bilong Somare, Lady Veronica, na ol Somare famili husat i stap insait wantaim yumi. Mi luksave long ol members bilong diplomatic corps, ol i stap antap long hia long palamen, na ol i observim dispela proceeding. Olgeta members bilong Christian community, members bilong business community, ol distinguished guests, na ol pipel bilong Papua New Guinea husat yu putim yau na yu harim dispela special parliament session we mipela i givim respek long papa bilong yumi long Papua New Guinea. Pastaim tru mi laik tok bikpela tok sori long Mama Veronica, Lady Veronica, na ol pikinini bilong Somare, na ol Somare famili, long lus bilong founding papa bilong kantri, firstpela prime minister bilong kantri. Na mi sanap long peim tribute, wankain olsem olgeta members i toktok, but more importantly, for rest of the members husat i no toktok, kisim maus bilong ol na entire people of our country, mi laik sanap na i tok olsem, without dispela man, em i givim klostu faipela 10 year. In fact, 49 years of unbroken service to our country. mi sanap long peim tribute na respek long em. Mi no ting mi yet bai kam klostu long kain wok em mekim. History will judge. But for us today, Somare em i slip, em namba wan man bilong yumi long Papua New Guinea. In my speech here, mi putim bai i go insait long Hansard, long Tok Inglis. Mi lebelim em olsem Great Grand Chief bilong yumi long Papua New Guinea. Dispela haus yumi kam long en, em i wokim long tingting na han. Dispela tripela arm of government yumi sindaun wantaim givim respek long em. Konstitusen we ting bilong en i wokim, mekim dispela tripela han bilong gavman i stap aninit long wanpela ambrela bilong konstitusen bilong yumi. Long late 60s, taim ol yangpela lain, yangpela Papua New Guinean, at the time ol i bungim, kam tugeta tingting bilong draivim reform na senis long kantri, kain klab olsem Bully Beef Club, later become Pangu Party. Em i no ol senior man o bikpela man, longpela age krismas lain ol i wokim. These were only leaders in the early 30s, in the late 20s, who dreamed for the country. Ol i tingting wanem em gutpela long wokim long dispela kantri. After Bully Beef Club, em i go insait long politiks in 1968, Somare was only 32 or 33 years old as em enterim parliament in 1968. Mi tok tenkyu long Sir Paul Lapun, wanpela bikpela lida bilong Bougainville. And what a time for the Honorable Peter Tsiamalili Jr. to make entry into Papua New Guinea Parliament. I no mistake, firstpela parliament sitting bilong yu, na mi congratulatim yu from the special region of Bougainville. Yu kam insait first parliament, taim papa bilong kantri i slip namel long yumi. Paul Lapun bilong Bougainville, strongpela kwila bilong Pangu Party. Pangu sanap. In case yangpela Papua New Guinea yu no klia long nem Pangu, long 1970s na late 60s, taim mi ritim Hansard, i gat bikpela fait namel wanem bai nem bilong kantri. Sampela tok Papua, sampela tok New Guinea, givim kain kain nem. Papua besa na toktok tu go bikpela. New Guinea tu, Bougainville laik kamap independent long dispela taim. Orabaul tu fomim Matawagan movement bilong ol, kain kain hevi i kamap. Ausait long ailan bilong yumi, ol waitman i putim boda, i go kamap ol wan blekman olsem yumi kamap Indonesia, West Papua. There were so many issues prevalent in the 60s and 70s.